हाथाया गैथारला बायथारसिगोन दे डक्टराबो दंखाथारो सिफाया दे सिफाया नायनायगोनसो दे नायनायगोन नों आन्दाजखौ मोननाय नङा नों हा होनदो हा होनदो हा हा होनदो दे नों सान्स मोनखालाना इखौ बायबासो स्रां मोनसिगोन ओंखारखासिगोनदां दे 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 1 2 3 दे दे इसे दे दे masih daurau biaya beda itzel kasih deh itzel mana salah kita gede deh kalau tidak bamu jangan hataiku soman nunanggu na deh ha i gaitar lah matu gait laling kegali ini tuh kegali gaitar kalah nih ro mana boleh sih ya angin juga gisi lah naik ro kegali ayo gaitarlah maba Krisna deh neng gahaitinglo dabaide deh gahaitay deh gahaitinglo dabaide deh urai deh narklegas narklenanggo nah hilai thego bai gaitarlah nang maya aina naino deh aina nai deh thego angka gahaitana neng moजाङै नुवा deh gade spy khansै दिनै gaba himmat lena deh neng strong na gikala wan lo sika deh jeli dabau thut gaya dikau ro kuro esa kuro bon kuro ओमफ्राय माबाथिं लांनानै हाथाया दे बाय कृष्णा सिफायबाय दे गारदो दे खुगायाव बुरजा दैला गारदो आरोबाव हायोलै कृष्णाया हाथाय सिफायनो दे दे गैला एबार दे गारदो बोरैबा मोनजोब्बाय थै दंबावो दे कृष्णाया सिफायनो हायोलै थेंक इउ होनदो दिजिखौ थेंक इउ